Testimoni batuk menahun, mungkin hanya Tuhan yang bisa hampir jawab. menyerah, Karena tapi secara medis, Tuhan mereka berkata sudah lain. angkat tangan. Saya nggak tahu harus berbuat apa lagi. Kenal, saya Priani, umur saya 42 tahun, saya asal dari Bandung, saya ibu rumah tangga biasa. Saya batuk tidak berhenti selama 1 bulan, lalu saya pergi ke dokter, didiagnosis sebagai bawaan bayi, saya tenang aja. Tapi dikasih obat, bulan berikutnya masih saya bawa ke dokter lagi, dinyatakan asma. Banyak dokter yang saya pilih untuk cari second opinion dan hasilnya malah berbeda-beda, membuat saya bingung. Saya dikatakan pneumonia, saya dikatakan TBC, dan saya harus makan serangkaian obat. Tapi setelah lewat itu saya nggak ngerasa bahwa baik sampai 100% seperti sedia kala. Saat itu tahun 2018 saya drop, saya harus mungkin mirip tadi ya yang dokter jelaskan, hasil dari hasil lab itu yang menyatakan saya harus dirawat karena kondisi ginjal saya katanya sekitar 30% dan rata-rata organ yang lain pun mengalami penurunan. Akhirnya saya nggak boleh pulang, saya dirawat, saya harus transfusi 6 labu saat itu juga. Lalu keluar dari rumah sakit sudah membaik, tapi tetap batuk itu tetap ada. Setiap hari saya demam. Dan setiap hari pula selama 5 tahun saya mengkonsumsi antibiotik dari berbagai berbagai merek obat dari berbagai dokter yang selalu kasih antibiotik. Sampai ini rasanya tuh ya, ini gigi saya tuh udah berubah warna, keringat saya tuh udah sangat bau antibiotik. Saya nggak tahu itu dosisnya seperti apa, yang pasti setiap hari saya demam. Saya dibilangnya panggilan saya entel si batuk gitu ya, kayaknya saya tuh ngomong kayak gini nggak bisa. Saya hanya mengucapkan 1 kata 2 kata itu langsung batuk. Saya ketawa saya batuk, saya buka kulkas saya batuk, saya pegang gelas dingin udah batuk, pokoknya udah wow banget. Dan itu gak sembuh-sembuh sampai akhirnya tahun 2022 dokter bilang udah, saya nggak tahu mesti kasih kamu obat apa lagi. Akhirnya saya disuruh berdamai aja sama keadaan, bahwa saya harus menerima bahwa kondisi saya kayak gini. Akhirnya nggak puas tuh, berobat ke alternatif, pakai herbal dan lain-lain. Sampai tapi bukannya kondisi membaik, tapi saat itu saya malah muntah batuk berdahak. Itu sudah bercampur darah. Jadi saya muntah darah kurang lebih seperti itu. Aduh, rasanya tuh kayak hancur ya dunia saya ya. Kayak kenapa gitu ya? Banyak pertanyaan dalam kenapa harus saya, karena saya berpikirnya tuh jadi macam-macam, karena kebetulan ayah saya meninggal dengan kondisi paru-paru yang sama. Jadi saya di depan mata saya tuh kayak, ya Allah, ini bentar lagi gue meninggal ini, bentar lagi umurku nih kayaknya gak akan panjang. Anak saya 3 masih kecil-kecil, saya bingung harus gimana ya menghadapi setiap pagi yang berdarah-darah gitu ya. Setiap kali batuk kan sekitar 3 menit sekali saya batuk, 3 menit berdarah itu rasanya tuh kayak paling merana di dunia gitu ya. Terus akhirnya sampai saya di titik bikin surat wasiat untuk anak-anak saya nih, kayaknya mau dititip ke siapa gitu, karena saya udahlah saya yakin umur saya gak panjang seperti itu. Sampai akhirnya saya memutuskan untuk berangkat umroh. Kenapa? Karena buat saya mungkin hanya Tuhan yang bisa jawab, karena secara medis mereka sudah angkat tangan. Saya nggak tahu harus berbuat apa lagi. Akhirnya bulan kemarin saya berangkat umroh. Saya berdoa di sana di depan Ka'bah. Saya berdoa, ya Allah, kalau misalnya umur saya pendek, tolong dilancarkan aja gitu ya prosesnya ya, karena yang namanya sakit itu gimana gitu ya. Lalu anak-anak saya titipkan padamu ya Allah, karena saya nggak tahu harus gimana lagi. Tapi seandainya saya masih diberi waktu untuk hidup, saya mohon padamu kesembuhan yang saya yakin
depan Ka'bah sambil pegang zam-zam, sunatnya seperti itu, untuk memohon kesembuhan. Saya minum, alhamdulillah. Sehari sebelum saya pulang, saya sakit. Sakitnya lebih parah, saya kehabisan suara, flu berat gitu ya. Pas nyampe ke Indonesia, saya nggak bisa ngapa-ngapain, udah jet lag, lalu flu berat ya, dari hidung, tenggorokan dan lain sebagainya. Sampai teman saya nge-WA saya gitu ya, kamu udah pulang gitu kan? Udah, mau ngajak ketemuan ya, nanti dulu ya, soalnya aku flu berat, takut nularin gitu kan. Emang kenapa? Ya gini, lu cobain deh. Lu harus makan kutsi malam dan sop subarasi siang. Satu hari itu 2. 1 saset utsu dan 1 saset sop subarasi. Cobain ya, pokoknya kamu harus sembuh. Sembuh tuh targetnya flu saya sembuh. Oke, saya pikir ya nggak apa, oke kita coba. Minum 2 hari, saya minum berturut-turut. Hari ketiga saya lupa. Saya cuma minum utsu aja, dan hari keempat saya cuma minum sop subarasi aja. Lalu hari keempat itu ibu saya video call, menanyakan kondisi saya yang memang pada saat ditinggalkan dan masih sakit kan. Gimana kamu, apa kabarnya? Ini masih flu nggak katanya? Oh enggak. Terus dia bingung, kok kamu nggak batuk ya? Hah? Iya ya. Kok kamu dari tadi ngomong terus tapi nggak batuk-batuk? Yang bener. Oh iya ya, kok aku nggak batuk ya? Aku ya, masa sih nggak percaya gitu ya? Ada, aku setiap kali masuk kamar mandi itu kan selalu batuk. Saya cobain dulu. Subuh-subuh saya masuk kamar mandi, wih, nggak batuk bu. Alhamdulillah, tapi ternyata perjuangan saya untuk sembuh selama 6 tahun ini hanya dengan 6 saset produk AFC. Saya nggak tahu ya, bagaimana bisa bekerja seperti itu, saya nggak ngerti. Karena kebetulan Mona yang ngasih juga nggak ngasih penjelasan apa-apa ke saya. Dia cuma kasih, lu makan ini gitu doang. Akhirnya saya ketemu Mbak Acin, Mas Kris, dijelasin lah kenapa kok bisa sampai seperti itu. Oh ya Allah, aku ngerasa kayak super bahagia. Ternyata jawaban doa-doa saya Allah